Үҥкүү оһуора биир-биир ситимнэнэн тахса турара хас биирдии киһи сүргэтин көтөҕөр. Саха эҕэрдэ үҥкүүтэ биһиги омук быһыытынан туруктаахпытын, күүстээх сүрдээхпитин, инникигэ дьулуурдаахпытын кэрэһилиир. Өркөн үҥкүү ансаамбыла аҥардас биир үөрэх эрэ кыһатын буолбакка, бүтүн Саха сирин киэн туттуута. Улахан тэрээһиннэрбитин киэргэппит, таһымын үрдэппит ансаамбыл быйыл тэриллибитэ 30 сыла. Училищеҕа араас саҥа сүүрээннэр киирэллэр. Онно буола дьэ мин толкуйдаатым, дьэ бу ансамбль тэрийиэхпитин наада диэн. Тоҕо диэтэхтэ биһи үөрэх кыһата буоллахпыт дии. Оҕолору үөрэтэн, иитэн хореографтары таһааран, ол иһин хайаатар даҕаны практиканы көрдөрөр бэйэбит коллективтаах буолуохтаахпыт. Образец курдук. Инньэ гынаммыт ол тоҕуһунчу сыллаах наһаа үчүгэй оҕолор кэлбиттэрэ. Удачный баай курстар, бары олох тэбис-тэҥнэр, бары уонна хайда эрэ наһаа үҥкүүгэ тардыһыылаах ансаамбылга сылдьыахтарын баҕараллар. Дьэ ону көрөн тураҥҥын хайаан оҥоруҥ суоҕай. Дьэ Аграфена Дмитриева Дмитриевнаҕа идея көтөхпүтүм. Ансаамбылбыта манна хаҥа иһиргэ кэлэн колледж буоларбытын онон бэлиэтэниэххэ диэн ансаамбылы тэрийиэххэ диэн. Саха традиционнай үҥкүүлэригэр. Ол аата били дириҥ мутуктаах, илистээх былыргыттан кэлэр үҥкүүлэргэ уонна итэҕэли кытта сибээстээх үҥкүүлэргэ санаам онно сытар олох. Ол иһин дьэ ол сиэринэн ити репертуары оҥордохпут дии. Оту биһиэхэ каноническай образтар бааллар. Канон курдук олох ити төрүт культурабытыгар оһуокайбыт уонна ритуальнай үҥкүүбүт битии олох таҥараларга тахсыы таҥаралартан айыы таҥаралартан айыыларбытыттан көрдөһүү ааттаһыы үчүгэй олоҕу барыта үчүгэйи сырдыгы кэрэни диэбит курдук ол онно битии ону кытта норуокка наһаа үчүгэйдик норуот бэйэтэ билинэн олох ылыммыт үҥкүүтэ оһуор үҥкүт. Ол курдук кинилэргэ тирэҕирэн репертуарбытын оҥорон киирэн барбыппыт. Уонна бу бастакы курска бүтэрэн баран иккис курска үөрэнэ сырыттахпытына күһүн туох диэн биллэрдилэр. Хан колледжпыт үҥкүү халаатын иһигэр саҥа үҥкүү ансаамбыла тэриллэр буолла. Онно кастинг тэрийэбит диэннэр учууталларбыт эппиттэрэ. Оны бу үс сыл үөрэнэр хас да курс баар буолла дьэ. Бастакы, иккис, үһүс онно оҕолор барылар мунньан баран кыргыттар, уолаттар мунньама биир күн киэһэ үчүгэй баҕайы маннык кастинг оҥорбуттар. Хамсаныылары көрдөрөн, хайааннар. Отон бэйэҕит үҥкүү эйгэтигэр эр дьоннор аһары бохпотохтор, оттон аҕыйах киһи уол киирэр. Үөрэнэ. Олортон билиэттэн барыбытын сыымардааннарыттан туохтан үс курстан уолаттар үксүлэрин барыларын талбыттар онно кыргыттары эмиэ ону где-то бастакы хастааппытар бии туох үүрбэччэ основной уон кыыс уон уол буолан тэрилииппит 1994 сыллаахха Аксинья Васильевна ровно хеттон сааһын туолар күнүгэр ахсынньы ый сүүрбэ төрдүс күнүгэр Кулаковскай аатынан оччолорго дворец культуры дэнэр буолла культура дыбарыаһыгар дьэ биһи концертаатыбыт. Онно Ангелина Григорьевна бэйэтэ үҥкүүлээбит. Хеттонус сылларга хаҥа үҥкүүлэммит үҥкүүлэрин фестивальнайы Лаглайбаананы учууталын кэриэһигэр кини төрөөбүт күнүгэр анаан саҥа маннык саҥалыы эмиэ туруоран сөргүтэн туруоран оҕолорго туруорбутунан тахсыбыппыт уонна бу киэһэ сүрэхтэммитэ Сергей Афанасьевич Зверев оһуорун үҥкүүтэ. Хаама дьиктитэ диэн баар онно Ангелина Григорьевна биһиэхэ бастааҥҥыттан сыал-сорук гынан установка туруорбута. Бастатан туран бу учууталын кэриэстээн оччолорго үҥкүүлэммит. Саха сценическай үҥкүүтэ классическай төрүккэ олоҕуран туруоруллубутун ону концертка ол сахалыы нүөмэрдэри Васильскай туруорбутунан көрдөрбүтэ уонна сахалыы төрүт сахалыы үҥкүүнү эмиэ классическай төрүккэ олоҕурдан бу Зверев оһуорун бу сүүрбэ биирис үйэҕэ олоруохтаах, үлэлиэхтээх ыччаттар кинилэр эмиэ уруккуну хайдах хаҥардан туруоралларын кинилэргэ үөрэтэ таарыйа биһиги ону туруораммыт дьэ үҥкүүлэтиэхтээхпит диэн ону эрчиллэн үөрэтэн оҥорон олох атын тэтимнээх эмискэ баҕайы хаһан даҕаны оннук көстүү тахсыбатаҕа. Аны аатын толкуйдуурга наһаа өр аатын толкуйдаабытым. Олох аат толкуйдуура диэн эмиэ наһаа суолталаах ханнык баҕарар айар коллективка. Тоҕо диэтэхэ аатыттан кини тирэх ылан көтүөхтээх. Дьэ Пекарскай словарин үөһэ тутан үөрэттэн онтон былыргы түүрдэргэ все-таки тэрэниэхпин баҕарбытым. Хайдары түүр омуктарга. Инньэ гынан ити өркөн буолбута. Өркөн диэн ото ити наһаа дириҥ суолталаах. Туох да туох диэн уопсайынан өй-санаа уонна айар үлэ күүһэ, айар үлэ суолтата дириҥэ, дириҥ суолтата барыта итиннэ түмүллэр. Өркөн өй диэн. Өркөн өй диэн өйтөн биһиэхэ хаамай чулуу дьоннорбутун ааттыыбыт. Чулуу бу саха омугун представителлэрин ааттыыбыт, олохторун норуоттарыгар биэрбит дьоннорбутун ааттарбыт хаамай чыпчаал өйдөбүл буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй хайда эрэ наһаа дьиибэ характердаах, интириэһинэй көрүүлээх уонна турук туруктаах диэхпин баҕарабын самое главное хайдах эрэ туруктаах интэриэһинэй баар туруктаах оҕолор бааллар түмүллэн хаалбыттара ону конечно ханнык баарар айар киһи онно тирэнэр бөҕө буллаҕа ол аата биһи оҕолорбуттан тирэнэн итин күүлэр айабыт хайдах оҕолор баалларыттан хайдах тугу айар кыахтаахтарыттан тирэнэр буоллахпыт дии. Инньэ гынан айар үлэ хаһан баарар интириэһинэй баҕайы буолар. Үчүгэй оҕону творческий тандем бастакы бу өркөҥҥө үлэлээбитэ. Ото бу халайааччыбыт Ангелина Егоровна баар бу хакабыт эригэр баар единственный искусствоҕа үҥкүү эйгэтигэр баар единственный профессорбыт. Ирина Еремеевна Авакумова диэн той айылҕаттан бэриллиилээх кини репетитор. Итинник үҥкүүнү ырастыыр хореограф отой тарбахха баттанар диэххэ республика үрдүнэн. Уонна ким туох эти көстүүм сценическэй көстүүмнэрбитин Софья Павловна Колесова кини оҥорбут эскизтэрин. Уонна эти танцевальный музыкаларбытын үҥкүүлэрбитигэр музыкалар ити бар Егор Ильич Неустроев Оны Чечева Ангрепина дьиитэн Чечева творческий тандем диэххэ Чечева коллектив маннык туох үлэһиттэри хомуйан үлүгэрдээх үлэ тахсыбыта. Дьонтон бастакы сахалыы репертуартан өркөн буоллаҕына туох диэҥҥэ тиийдибит. Аны бу оҕолорбут эрэ көрдөрбөккө, аны биһиги тэрилтэбит, биһиги үөрэхпит кыһатын бүтэрбит идэлээх, билигин ааттаах-суоллаах үөрэнээччилэрбит кинилэр айымньыларын тоҕо туруорбаппытый диэн. Хаамай бастыҥ үҥкүүлэрин биһиэхэ бэлэхтэтэлээн бардылар. Холобур, инньэ гынан ким кыталыктан баар репертуар оһуор иһин биир ыллыбытта ыһыахтарга үҥкүүлүүр кыахтаахтар эбилин туруордубутта таххан кэлиэҕэ Хаҥаластан Василиса Егоровна Романова бэйэтин үҥкүүтүн аҕалан киппиччэлии оһуоха киппиччэлии үктүүр оһуохай диэн оһуохайын аҕалан туруорбута. Ити курдук ити курдук хас биирдии ансаамбылтан маннык бастыҥ нүөмэрдэр оҕо киэннэриттэн. кэлэтэлээн киирбиттэрин күлүүр кыахтаахтар оҕолор ханныкка баҕарар. Онон туох буоллаа дии алтыһыы барар. Биир идэлээхтэр уонна билигин хаҥыйдаҕа үөрэнэ сылдьар оҕолорго олор кыттаттан бүтэриликтэринэн уже айар үлэҕэ киирэн барааһыннара тахсар. Туох ити куруук ансаамбыл туоҕар илдьэ сылдьар бэйэтин метод да курдук көрүөхпүтүн сөп да уонна илдьэ сылдьар биир эмиэ албас быһыытынан көрүөхпүтүн сөп. Бастакы тахсыыбыт диэн били урут тоҕо сылларга фонограммин улаханнык үөдүйэ оҥорооччу да суох үөдүйэ делик улаханнык онно бастакы сыра тахсарбытыгар туоханы баянынан тахсан үҥкүлээбит ДК Кулаковского эмиэ биир эмиэ интириэһинэй момент этэ 1994 сыллаахха как раз бу өркөммүт айыллыбыт сылыгар мин бастакы курска колледж культуры үөрэнэ кэлбитим. Отто кастинг курдук ааспатахпыт, онно этэргэ дылы баҕар мин дьолбор буолуо да диэбит курдук биир биир кыыс ыалдьыбытыгар ол миэстэтигэр ыҥыран ылбыттара биир күн. Аха. Ону сарсыардаттан репетициялаабыттара уонна киэһэ сразу выступлениеҕа ыыппыттара. Ол иһин ынырык экстреннайдык туохтук киирбитим ансамблга. Хаамай өйдөнөртөн диэн оттон киһи барыта билэрэ буолуо дии тоҕуһун сылларга барыта дефицит туох да суох материал да суох туох да киһи онтон мантан булан оҥорор этибит диэбиккэ дылы если билигин оттон киһи хайда эрэ уже анекдот курдук кэпсиир оҕолорго кэпсээтэххэ наһаа күлэллэр Бастакы састааптар биһиги илин кэбиһэрбитин, бастыҥаларбытын иһин хантан оҥорбут диир буоллахпытынан, киэһэ таххаммыт мусор хаһар этибит. Ону пиибэ бааҥкатын көрдүүбүт. Ол пиибэ бааҥкатынан били туга аһыллар туга баар дии, хаппаҕа дииллэр да, ручката. Ол онон ол биһээкэй туохтарбытын ыйыыр, висюлькаларбытын ыйыыр туох оҥостор этибит. А кэннитин аллараа өттүн быһан ыламмыт, аала түһэн бараммыт, маны күн оҥостор этибит, илин кэбиһэрбитигэр игин. Ол иһин билин кэпсээтэххэ наһаа күлүүлээх курдук, ол хаҕана буоллаҕына биһиэхэ даже представление об этом не имели бастаан этэллэригэр ол пиибэ бааҥкатын аҕалыҥ диэбиттэригэр һэп наһааттык соһуйбуппут. Онон Софья Павловна Кольцева диэн ол хаҕана биһи көстүүмнэрбитин оҥорон таһаарбыт модельербыт көрдөспүтүгэр аҕалтаатахпыт дии ону биһиэхэ премьер курдук оҥорон көрдөрбүтэ и онтон уже дальше бэйэбит биһи тиктэхпит дии. Так сразу сыл буолама сразу эти Северный форум диэн бастакы форум Япония буолбут Саппоро куоракка. Онно бу хака хириттен делегация кыбыллама биһи онно бас Японияга костураллубар Онтон саас кыайыр һылыгар аналлаах туохха ити Новгородка, Ильмен күөлгэ Старая Руссаҕа итиннэ ол туохха поездка бара сылдьыбыт өркөннөр. Онтон Голландия, Германия ити курдук ол хакка билигин саатаххыргиин туох буолла более свободный оҕус. Ол иһин элбэхтик сразу бастакы впечатление ол хаамай Үөбүтүгэр оҕолум киирин көрбүт оҕолор сразу омук иһигэр бараммыт иин гастроллааммыт элбэх норуоттарын күлэрин көрөн биллэрбит эргэхсийбиппит аҕай. Бу өркөҥҥө сылдьаммын хайдах коллективи тэрийэргэ, хайдах үҥкүүнү туруорарга, хайдах үҥкүүнү ыраастыырга, коллектив оҕолорун кытта хайдах сыһыаннаһарга, үҥкүү материалын хайдах көрдүүргэ, музыканы хайдах оҥотторорго, сыанаҕа тахсан хайдах выступайдыырга ити барыта ыҥырыктаах биһиэхэ оскуола буолбута. Онно үөрэммит ити иһдибит өркөҥҥө бастак бастакы астаапка дьиэт оҕолор бары танцевал ол кэнниттэн баран бары танцевальный коллективтэр биттэр дойдуларыгар. Үчүгэй баҕайы оҕолор этилэр. Холобура Станислав Степанов билигин кафедра сэбиэдиссэйэ, Александра Едриева, Күндэл ансамбл эмиэ биир адьаха бэйэтэ чаҕылхай суоллаах-иистээх ансамбл, университет ансамбла, саха факультетын иһинэн тэриллибит ансамбл, Александралыын тэрийбиппит. Ол эмиэ бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх историялаах ансамбл. Ол Ядреева аны туран Белолюбская Туяра диэн наһаа маннык хахалыы кыыс обраһыгар наһаа тонкайдык үҥкүүлүүр кыыс баар этэ. Дьэ ол кыыһы батыһыннараммыт атын кыргыттар бары кини курдук омоонноох үҥкүүлүүр буолбуттара. Белолюбская Туяра, так аны туран Макарова Сардана, Алена Павлова, уолаттартан буоллаҕына дьэ билигин Валентин Козлов билигин дружба ансамблы наһаа үчүгдүк халайа сылдьар. Аны туран ким Егор Уваровскай ансамбллаах этэ, уолаттарга ансамбл тэрийбитэ, кини уолаттары кытта дьарыктанарын сөбүлүүр. Ол иһин ити уолаттар үҥкүүлэрин үчүгэйдик хайыннара сатаабыта кини Егор Уваровскай. Биллэр республика, биллэр хореограф. Итинник Станислав Катакова ким билиэһоҕай Хандал ансамблы тэрийбит, били этэргэ дылы тоҕуһуонус сылларга Хандал ансамбл оту сахаларга вообще дьөһөгөй үҥкүүтэ вообще бренд буола сылдьар. Народ, народ тыына иҥпит үҥкүүтэ буола сылдьар. Айар үлэ хаһан баарар интириэһинэй баҕайы буолар. Ол кэнниттэн дьэ 96 сылга Нидерландыга бардыбыт. Улахан коллективынан Голландия ол аата. Онтон Берлин, Германияҕа кэлэн иһэн эмиэ ол тухары барыта полный успех. Дьэ интириэһинэй баҕайы. Мин итинниги атын омуктар ол ханнык эрэ ханна эрэ ыраах баҕайы дойдуга улаханнык биллибэт ну, в культурном пространстве мира диэххэ онно хоһуйаллар этэ олох. Уонна наһаа туохтууллар этэ. Ото хи хотун уруоккут кинилэр ханыыллар этэ хайда эрэ бу хотун уруоттар хайдыыта курдук хайда эрэ кыыл суолары кыыл сүөлэри үҥкүүтүн үҥкүүлүүр хайда эрэ туоҕа суох диэн улахан хайдыыта суох омуктары курдук ханыыллар эбит оннук эмиэ баар эбит Онно көрдөхтөрүнэ арай наһаа туохтар эбит бу оҕолор. Наһаа хиртэн-буортан тэйбит курдуктар, наһаа ыраастар, наһаа аристократичный даже дииллэр. Ол биһиэхэ хантан аристократизм кэлбит гынан баран, оннук үҥкүүлүүллэр буоллаҕа. Үҥкүүлүүллэр буолуо буоллаҕа, оннук туругу көрдөрөллөр буолуо буоллаҕа. Уонна наһаа грациялаах этиллэритэ, наһаа бу пластикаҕыт наһаа һымнаҕас, наһаа үчүгэй, хайда ити үҥкүү диэн оннук. Ону чочуллуутуттан тутулукта. Өркөн сыала сорго диэн оттон биһиги республика даҕаны, республика таһыгар даҕаны бу хахабыт үҥкүүтүн агитациялыыр, көрдөрөр, тарҕатар дьон буолабыт. Вот улахан сылбыт сорукпут оннук диэхандыбын мин. Мин сахалыы үҥкүүлэри туруорабын, хоту үҥкүү, хотугулуу үҥкүүнү туруорабын уонна ону таһынан элбэх атын омук үҥкүүлэрин эмиэ. Ити хоровод дружбы да диэн буоллун, монгольскай үҥкүү, бурятскай үҥкүү, Итинник бэйэм бэйэм үҥкүү салаатыгар народный таинственный предмет баар. Ону народникпын. Ол иһин элбэх норуот атын норуот үҥкүүтүн туруорааччыбын. Ах, саха үҥкүүтэ атын омуктартан уратылаах бөҕө буоллаҕа. Дии биһи оттон айылҕабытын курдук арыы наҕылбыт, акцеммыт, үҥкүүбүт акценнара атыттар. Биир кэм наҕылыччы, налыччы, оһуохайбыт тэтимин курдук итинник бара турабыт да. Ону холобур ити Испания үҥкүүтүн ылан көрдөххө олох атын тем, темпалаах үҥкүү, атын тэтимнээх, румынскай да үҥкүү, болгарскай да үҥкүү буоллун. Биһи олох ханан да онно майгыннаабаппыт. Майгыбыт сигэрии курдук аргыый аҕай налыччы, наскыччы сылдьан үҥкүүлбүт ити. Күн өркөн үөрэх кыһатыгар кэлбит оҕолор бу ансаамбылга киирэр ыра санаалаах буолаллар. Үҥкүүлээн араас тэрээһиҥҥэ кыттаннар үгүс билиини ылыналлар, ону чиҥэтэллэр. Араас дойдунан, куоратынан айаннаан саха үҥкүүтүн кэрэтин, күүстээҕин, ураты тыыннааҕын көрдөрөллөр. Устудьуоннар атын омук үҥкүүлэрин нөҥүө ол дойду историятын, култууратын билэллэрэ олоххо улахан олугу уурар. Өркөҥҥө сылдьар оҕолор үксүлэрэ. Хололоро суох, мэлдьи сарсыардаттан киэһэ аҕыска дылы үлэлээн таххар оҕолор. Уонна ол үлэ үөрэхтэрин быыһыгар быстала суох уступайдыыллар, манна кэлэллэр, онно бараллар, куорат таһыгар бараллар, атын республика таһыгар бараллар. Онон хололоро суох, ол, ол иһин кинилэр организованнайдар үөрэхтэригэр обычно үчүгэй буолаллар, өркөҥҥүн күлүөр оҕолор. Уонна үөрэнэн үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ, бу өркөҥҥү үҥкүүлээннэр элбэх оскуоланы бараллар. Хайдах репетициялыырга, хайдах көстүүмнэри бэлэмнииргэ, хайдах үҥкүүнү туруорарга, хайдах репетиторство хайдах барарын, үҥкүүнү чочуйууну хайдах оҥороллорун барытын көрө, хааннарынан истэринэн барытын көрө истэ сылдьаллар буоллаа дии. Ол иһин уже элбэх оскуоланы барбыт дьон быһыытынан үчүгэй баайы коллективтары тэрийиэхтэрин бүтэрдэхтэрин. Һэм биир каждый хореограф бэйэтэ буочардаах буолар. Билигин ото улары атыммыт диэн эттэххэ Ынырык технически сложнай, если научалы эттэххэ, технически сложнай үҥкүүлэрбит ынырык элбээтилэр диэхпин баҕарабын. Ылан билигин наһаа мелкай моторикаҕа на, на технику оҕоннубут диэхпин баҕарабын. Ол иһин оҕолорбутун оннук же требуйдуубут. Аграфена Дмитриевалаах бастаан идеялара буоллаҕынан бу саха сирин культуратын тарҕатарга, сүргүтэн улаатыннарарга үөрэтэргэ диэн айылыннаҕа дии бастаан. Ол кэнниттэн оттон хахалыы үҥкүүлэрбит билигин билигин даҕаны элбэхтэр, онно хайда да турабыт диэбиккэ дылы. Ол таһынан биһиги атын норуоттары эмиэ үөрэтэбит оҕолорбутугар. Тоҕо диэри кинилэр бу колледжы бүтэрэллэригэр бээлэрэ салайааччы буолан барыахтара. Улуустарга, дэриэбинэлэргэ үлэлии барыахтара. Ол иһин хас биирдии норуот хайдах үҥкүүлүүрүн, хайдах манералааҕын, движениеларын иин барытын билиэхтээх буоллаа диэбэт. Ол иһин ол сыалтан биһиги народнай үҥкүүлэри отой күүстээхтик ылабыт. Бу билиҥҥи кэмҥэ биохонтон тахха оҕо. Биохон түөт оҕолоохпут. Ото бу концертпытыгар ол оҕолор чисто бары биирдии иккилии да үҥкүүгэ буоллар, но бары тахсан көстүөхтэрэ. Атын наһаа бары ааһалларын курдук кастинг ааспытым. Бастакы курска, бастакы курска киирбитим, но основной составка киирбэтэҕим. Как малый состав диэн баар биһиэхэ. Есть основной состав, онно малый состав. Онно малыйга киирбитим, үҥкүлэһэр этим. Онно онно кырыттахпына бастакы основной составка ылбыттара миигин. Хаамай дьэ туох ыарахан маннык дьөһөгөй индиянин күлэргэ ылбыттара, хоровод дружбы индия. Ону билигин санаатахха наһаа үчүгэйбит, ото урут тонук тяхныыр этим. Ой, миигин ыллылар диэн. Олус баҕалаах этим, өртөнөн киирэрбэр маннык желание ин били новый хаҥа дьылга хуруйаллар бутта 12 желание. Онно инде желание бар обязательно өркөҥҥө основной составка киирэбин диэн желаниелаах иинэтим. Онукам барыта туолбут. Онно то ол кастинг ааһыҥмын киирбитим. Бастакы курстан бастакы курс аҥаарыттан уже основной состав буолбуппут. Поездкалар биһи основной состав буоламмыт Кореяҕа бара сылдьыппыт. Сеул куоракка уонна Чханвон диэн куоракка сылдьыппыт. Цветение сакуры кэмигэр апрель ыйга сылдьыппыт. Наһаа сырдык сылдьыппыт. Цветение сакуры көрбүппүт. Именно оҕолор маннык творческай потенциалларын арыйарга буолла дии. Исполнительское мастерство нууччалыы эттэххинэ оннукалара олуһун диэн сайдар, эркэҥҥэ аһыттахтарына. Онно хаамай туга поездкаларга ытар. Гастроллар, поездкалар, эти даже просто ыһыахха кыттыы дии. Ол оннук кэмнэр олуһун диэн маннык сүрэххэр олох наһаа теплай воспоминание буолан хаалаллар. Народный ансамбль танца «Өркөн». Биһи оҕордохпүттэн оҕо алтааспыттан лайын күлүүбүт. Вот, оннук курдук, уонна онтон да билэр тиит уже ханна көттүнэн идэҕэ барабытын. Ону биһи биирдэ интернет кэмигэр хотуй хаачыппыт, ону көрбүппүт колледж культуры. Үчүй баайын күһүттэр уолаттар маннык телевизорга көрбүтэн ВКХ-ҕа, ону уолтарын күлүү дьалларыныга бак болан, орну бу залга. Онно дьэ ону билбиппит колледж культура барыппытын барабыттен, оны онно альбах киһи боҕун күлүр бо. Ол иннинэ наар биһи салгыннар иккиэн күлэн хин оттон скучно хос булааччы. Күрэхтэһии мырдаххана оннун ыһыбах буолан дьалларын иһин хайдара. Киһи хайаалар этэ. Биһи улаанытын игирилер быһытынан иккиэн бииргэ бырахпытын баар этибит, оны иккиэн дьэ үлээппит. Манна шабатик оҕо баҕын күлүүрүн көрөммүт, бэйэ тимиэн күлүөхпүтүн баҕарбыппыт. Вот онну курдук бу иккиэн манна киирбиппит. Хаамый басыгын киирбиттен грузинский үҥкүүтэ. Эти ким туробуда. Уус Алдан Арылааҕар клуб директора туруоран биэрбитэ. Онтон руководительбыт ким буолбута Александра Афанасьевна Савина. Ол кини киниттэн хутаан бу үҥкүүлээн хаалаан барбыппыт. Билиҥҥэ үҥкүүлүһү улаатан. Хаса дағы саҥартан үөрэнэбит, обедке ылы, потом обедтан киһэ алтаттан өркөн болар. Ол алтаттан тох выступлениен хох кэмигэр алтаттан болар. А так выступлением болар кэмигэр бу концерт неделя халлайы болара или икки неделя онна. Ол иһин уже хаса дуантан ылан хаҕылыбыт, тоҕо теге оннук успейдаабаппыт киһи кылла. Аһар элбэх номердар, атын выпускниктар, ол иһин маннык нырбах киһи бол маннык түн баран халайын хаса дуантан ылабыт. Вот, ону курдук, а так выступление хох кэмигэр спокойно киһи алтаттан булааччаҕыс кылы. О, өркөнө хөблүүн, төдеге сынаатаха бөһүлүүм. Манна олох бэлэмнэнэбит, жестко уолаттаргытары, и потом хынаатаккан от души үҥкүлүүбүт. Ол киһи чэпчиир уонна дьоннор таһыналлар, киһи үөрэр, көтөр. Миэхэ дьоннор үөрэллэрэ, таһыналлара үчүгэй. Ол ону киһи эмини хэньиэлэр үөрэр көтөр. Өссө мотивация ылар курдук. Өссө күүскэ үҥкүрү. Күүһүрэр ханаата. Үҥкүүһүт буллаҕа мин санаабар. Мин санаабар үҥкүү барытыгар туһалыыр. Өйгө туһалыыр, түгэни токуйдурга уонна координацияны ыһыллыбат уонна постоянно маннык давление наһатахха буолалар маннык формаҕа садьаан диэбит курдук нуччалыйтахха. Вот оннук кайхата. Это миэхэ выносливость физически уонна умственно эмиэ барытыгар туһалыыр. Онно үҥкүлүү дьэн туох төбөлөтө эмиэ жестко үлэлиир. Одновременно шот ааҕан, одновременно маннык движение оҥорон, уонна одновременно оҕолорун кытары маннык тэҥҥэ садьыахха наада. Хаалбат курдук, уонна темп истиэххэ наада. Ол ону жестко киһи төбөтө үлэлиир үчүгэй бадик. Ол иһин туһалаах үҥкүлүүр. Өркөн үҥкүү народнай ансаамбыла диэн бу саха үҥкүүтүн сайдыытын кэрэһитэ дии саныыбын. Тоҕо этэргин биһиги үөрэхпит кыһатын сыллата 15-16 бу идэтийбит таһымнаах үҥкүү учууталлара айар ансаамбыл халайааччылара идэтийбит таһымнаах үҥкүү туруорааччылара бүтэрэллэр. Кинилэр үөрэхтэрин бүтэрэллэригэр бэйэлэрэ үҥкүү туруораллар. Хас биирдии оҕо. Ол эбэтэр биһиги сыллата култуура уонна искусство колледжыгар 16, 17, 18 саха уонна атын норуоттар үҥкүүлэрин айан таһаарабыт. Онтон биллэн турар бастыҥ үҥкүүлэри биһиги Өркөн үҥкүү народнай ансаамбылын репертуарыгар киллэрэммит салхыы үйэтитэн илдьэ сылдьабыт. Онон Өркөн үҥкүү народнай ансаамбыла бу саха үҥкүүтүн сайдыытын кэрэһитэ уонна бу манна турбут үҥкүүлэр үҥкүү хайысхатын бүтүн республикаҕа биэрэллэр. Биһиги үҥкүүлэрбитигэр майгынныыр үҥкүүлэр атын үҥкүү бөлөхтөрүгэр эмиэ баар буолалларыгар бу биһиги Өркөн үҥкүү народнай ансаамбыла саха үҥкүүтүн хайысхатын тутуһарын биир бэлиэтэ буолар дии саныыбын. Онон мин түгэнинэн туһанан бу Өркөн үҥкүү народнай ансаамбылга дьарыктаммыт, сылдьыбыт, хас биирдии биһиги үөрэхпитин бүтэрбит оҕолору эҕэрдэлиибин. Оннуттан бүгүн айа тута сылдьар айымньылаах Өркөн үҥкүү ансаамбылын бука бары халайааччыларыгар, бэйэбит уһуйуллааччыларбытыгар ситиһиини баҕарабын. Уоннаттан ханна баҕарар өркөн кэллэҕинэ көрөөччү тоҕуоруһу мустар уоннаттан бу саха үҥкүүтүттэн дуоһуйан ытыстара хабыллар дылы таһынан бардахтарына бу биһиги үлэбит эмиэ биир үтүө көстүүтэ, ситиһиитэ дии саныыбын. Хаамай үөрэрбит, астынарбыт диэн ити ансаамбылынан ордук үҥкүүлээн тахсыбыт оҕолор бары үҥкүү үҥкүүлэрин тутан баран сылдьаллар. Абинаан көрдөххө, мин соһуйан олоробун уже 30 сылбыт диэн. Эттэххэ дөбөҥ. Но бу туххар төһөлөөх үлэ барбыта буолуой? Омаран ол эн ол сыллар эмиэ өйдөөбөккүн ама 30 ылбыт буолла дуо диэн эмиэ соһуйаҕын. Манна сылдьан үөрэммиттэринэн кинилэр ол тыына кинилэргэ куруук күрэхтэригэр сылдьар буолан оннук эдэрдии иһин биир ол эрчиминэн үлэлии сылдьалларыттан биһин учууталлар үөрдэр аай буоллаҕа дии. Ото өркөн мин олохпор эмиэ улахан сабыдыаллаах буоллаа дии, потому что үлэм ханнык эрэ кэччигэ өркөҥҥө бэрилиннэҕэ дии. Ол иһин Мин биир өркөҥҥө кыттыгастаахпын, өркөнмүн оттон сөбүлүүбүн, өрө тутабын уонна оттон төһө кыалларынан көмөлөһөбүн буоллаа күһүн кыайарынан. 30 сылтан 25 сылы мен уже өркөҥҥө биэрдим. Бэйэм олохпуттан ол иһин получается өркөн мин олоҕум буллаҕа дии. Өркөн диэн Өркөн мин олохпор элбэҕэ үчүгэйи аҕалбыта. Тоҕо диэтэххэ мин бэйэм идэбинэн хореограф буоллаам дии. Өркөн күн оһуора буолан үҥкүү тылынан сири симиир, орто дойдуну кэрэнэн толорор. Үҥкүү аптаах-алыптаах эйгэтигэр умсубут ыччат кынаттанан тахсан, Саха сирин бары муннугар тиийэн дьону-сэргэни үтүөҕэ, сырдыкка, кэрэҕэ угуйаллар, уһуйаллар. Өркөн ансаамбыл 30 сыл устата үгүс көлүөнэ ыччаты иитэн таһааран, Саха сирин бүтүннүүтүгэр үҥкүү оһуора биир-биир тиһиллэн, ситимнэнэн, салҕанан бара турдаҕа.